بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Alhamdulillah, kita malam ini berkumpul di tempat ini dalam rangka mahauli daripada seorang aulia as-salihin, yaitu Abah Guru Sekumpul. Alhamdulillah, kita juga malam ini sudah masuk di malam bulan Sya'ban. Jadi bulan Sya'ban itu bulannya memperbanyak membaca salawat, termasuk maulid kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para aulia as-salihin itu, terutama Abah Guru itu, setelah bulan Rajab memperbanyak istighfar, kemudian di bulan Sya'ban ini memperbanyak membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulid Rasulullah, Simtud Durar yang kita baca itu termasuk bagian daripada salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Simtud Durar itu dibawa oleh Habib Zain Al-Habsyi, diberikan, diijazahkan dan disuruh membaca Abah Guru itu untuk membuka majlis Maulid Simtud Durar. Di antara daripada yang lebih penting dalam membaca kitab Simtud Durar itu, ujar Abah Guru, yaitu yang di akhir, rawi akhir, walaqad ittasafa itu mesti harus dibaca. Jadi walaqad ittasafa itu karena di situ ada kalimat membaca salam, mengucap salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika kita mengucap salam sedangkan di situ mukhatab, artinya kita ini secara zahir panca indera kita tidak melihat dengan Rasulullah, tetapi Rasulullah itu secara zahirnya sidin wafat bertanam di Madinah, tapi secara ruhaninya itu setiap kita memberi salam, beliau menjawab. Jadi cerita daripada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu pernah dipanggil karena ada aduan fitnah, sehingga dipanggil oleh pemimpin sultan di masa itu untuk dihukum. Tapi ketika beliau masuk di dalam ruangan sultan raja di masa itu dengan mengucap "Assalamualaikum", kemudian raja sultan tadi menjawab dengan "Waalaikumsalam", maka dengan berkat mengucap salam tadi, Imam Syafi'i itu tidak terjadi dihukum. Kemudian ada satu amalan, ada satu daripada orang-orang yang mana ingin berniat jahat, apabila kita memberi salam, inya menjawab "Waalaikumsalam", insya Allah selamat. Jadi itu kalau memberi salam dengan jawaban daripada orang biasa. Fakaifa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Rasulullah yang menjawab memberi salam. Jadi di akhir rawi ini Abah Guru itu mengamanahi, mewasiati, kalaunya membaca Maulid Simtud Durar itu di akhir inilah yang harus dibaca, jangan sampai kada terbaca. Itu tadi di antaranya salam. Yang kedua, di akhir daripada rawi Maulid Simtud Durar ini itu menceritakan tentang akhlak. Jadi bagaimana akhlak-akhlaknya Rasulullah, kemudian bagaimana akhlak-akhlaknya aulia as-salihin. Di situ berbunyi, "Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud." Nah, jadi akhlaknya aulia as-salihin itu Semuanya itu mutabaah, mengikuti daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi baru ulun masuk tentang bagaimana manakib abah guru itu. Jadi abah guru itu dapat ijazah disuruh dari Habib Zain di kisaran tahun 70 ke bawah sedikit. Setelah sidin bulik daripada Bangil untuk membaca Maulid Simtud Duror itu. Nah, semenjak sidin disuruh, alhamdulillah, sampai saat ini, yang mana dulu di Keraton, pindah ke Sekumpul, alhamdulillah tetap berjalan. Jadi artinya apa? Istiqomah. Jadi di masa hidup beliau itu istiqomah di dalam membaca maulid itu, kecuali sidin di waktu berangkat haji, kisaran di tahun 80 sidin berangkat haji karena menunaikan haji yang kedua, fardu, haji fardu bagi mama sidin, bini sidin, dinsanak sidin, dan keluarga sidin. Kalau sidinnya haji sunnah yang kedua. Haji pertama sidin di waktu sidin masih bujang di tahun 69. Jadi haji terakhir sidin itu yang pertama di waktu bujang itu, jar sidin, haji terakhir aku sidin berangkat tulak haji memakai kapal laut. Setelah itu pakai pesawat. Jadi yang ulun tekankan di sini istiqomah. Jadi al istiqomatu khairun min alfi karamah. Nah, jadi sidin selama masa hidup sidin tuh sekali itu yang meninggalkan, kemudian uzur syar'i, yaitu sakit. Nah, ini istiqomah ini banyak was-wasnya. Apalagi zaman wahini bila sudah terkenal lalu membawa orang jemaah umroh ya. Padahal di situ kalimatnya itu harus di haji dan umroh itu diwajibkan satu kali, tetapi dengan kalimat di dalam Al-Quran, wa atimmu. Kalimat atimmu, jadi beda daripada Allah Ta'ala menyuruh sembahyang dan puasa. Wa atimmu itu sempurnakan, bujur-bujur dalam mengerjakan haji dan umroh. Makanya itu diwajibkan itu cuma satu kali, yang sesudahnya itu sunnah. Jadi abah guru tuh pernah bercerita lah, aku di sini tempo dulu jaka handak setiap tahun tulak haji, bari tidak ada umroh lah, langsung haji, haji waktu itu paspor hijau ngarannya, di luar reguler. Aku sini jaka handak setiap tahun tulak haji, kawa aja di sini banyak orang handak nulakan. Tapi inilah perintah daripada paguruan untuk istiqomah. Kemudian di tahun 90-an itu banyak jua godaan. Ada nang maulah travel. Kalau gitu mun pian kada kawa guru ai, siapa nang pian suruh? Nyambat ulun kah, artinya ada Haji Ahmad malah. Jadi kada usah. Apa di antaranya? Kan maulah travel nih, Bapak. Ulun nih kan berapa ikung dingsanak di Mekah. Jadi istilah itu seluk beluk menggawi itu tahu. Tapi apa nasihatnya? Jar sidin, urang baibadah itu jar sidin jangan diambil keuntungan. Jadi urang handak haji, tulak haji, urang tulak umrah sidin, jangan mengambil keuntungan. Wah, malaran kan dapat 30 perai saikung. Ya lah, tapi majelis tertinggalakan. Apalagi lebih 30, dapat pulang tambahan bonusnya. Apalagi dijuali paket oleh travel. Wah, basugihan mun kawa setiap tahun guru saya pulang. Nah, itu. Jadi itu di antara nasihat sidin. Alhamdulillah, ulun kada payu jua bajualan jua. Nah, jadi kada ada handak umpatnya gitu. Jadi wani jua ulun bapender. Nah, jadi itu di antara nasihat. Jadi haji dan umrah itu diwajibkan oleh Allah Ta'ala satu kali dalam seumur hidup, sesudah itu ya sunnah. Nah, jadi istiqomah itu jadi mohon maaf nih lah mun ada tersinggung. Bahkan kalau menurut sidin, jadi ini sidin, nasihat sidin, urang baibadah itu jangan diambil keuntungan, ujar sidin. Ya kalau travelnya kan wajar-wajar aja. Cuma kalau urang nang istilah sudah tuan guru, tuan guru itu kalau nya mutabaah dengan qul la as'alukum alaihi ajra. Jadi Rasulullah itu dalam dakwahnya tidak mengharapkan satu upah pun. Aulia sholihin pun kaya itu jua. Ya, dan itu terbukti ketika sidin tulak umroh di tahun 2003. Nah, sidin membawa jamaah itu urang nang, bukan sidin nang membawa, urang nang umpat itu tidak kurang dari 300 orang di satu pesawat pakai Saudi Airlines. 1% pun sidin kada mendapatkan keuntungan, kada mengambil artinya keuntungan, malah apa yo, urang nang mengambil keuntungan. Itu kalau ulun ceritakan buka itu ya ulun kada handak jadi fitnah itu. Tapi sidin ditawari waktu itu oleh Pak Ali Rais, kepala rumah tangga wakil presiden. Waktu itu wakil presidennya Hamzah Haz, pian handakkah artinya tulak ini ulun fasilitasi sebagai seperti orang pejabat lah. Kada mau sidin. Hamzah Haz itu yang menawari wakil presiden waktu itu. Tetap sidin seperti orang biasa. Tulak haji, babayar, nang mendapat keuntungan itu urang lain, bejual, bahkan lebih dari itu. Jadi murni sidin ibadah dengan bayar sendiri, kemudian nang apa tidak dapat mendapat keuntungan dari yang lainnya umpat. Nah, itu bukti kenyataan apa yang dulu diwasiatkan sidin, dinasehati sidin kepada ulun. Alhamdulillah, mudah-mudahan kawa baik tegawi. Nah, itu. Jadi kita semua di sini berkumpul mahauli sidin. Kita harus tahu siapa sosok guru Abah Guru Sekumpul itu. Yang fakta ada di lapak, yang fakta adanya kita lihat dan kita dengar, tidak ada di Kalimantan ini, timur, tengah, selatan, yang mahauli di mana-mana seperti sidin. Itu kenyataan, tidak bisa dimungkiri. Itu bukti kalau Allah Ta'ala mencintai sidin. Karena ada hadisnya, "Ya Jibril, inni uhibbu fulan fa ahibbu," dan seterusnya. Sampaikanlah kepada para malaikat, kemudian ahli bumi untuk mencintai. Alhamdulillah, kita berkumpul di sini berarti termasuk orang yang diseru oleh Allah Ta'ala untuk mencintai akan seorang aulia. Itu satu fakta kenyataan. Yang kedua, di Kalimantan ini yang menziarahi, banyak orang yang menziarahi itu di Sekumpul dan di Kalampayan. Di lain tempat, mohon maaf, bukan ulun menghina, ini kenyataan. Kenyataan. Jadi berapa orang yang ziarah setiap harinya, kemudian bebacaan, berarti seitu jualah sidin mendapatkan, artinya, rahmat dan keampunan dari Allah Ta'ala, yang mana semuanya itu kembali kepada orang yang menziarahi sidin itu. Ini sesudah wafatnya. Waktu hidupnya, Bang, waktu hidupnya itu majelis itu berbeda dari tempat yang lain. Apa bedanya? Di waktu sidin masih hidup, di majelis sidin itu tidak ada di tempat lain. Apa? Yaitu guru sidin, kawan-kawan sidin nang waktu sekolah ngaji itu umpat hadir mendengarkan. Padahal apa yang dibacakan sidin itu sudah hafal, mungkin di sini kan hafal, cuma sifat 20 itu. Seperti sifat 20 Melayu pulang, ya. Ya, Habib nih mulai tahun berapa nih, terdahulu kada ulun berkumpul mulai di Keraton. Ya, Habib. Nah, itu apa fakta di lapangan, majelis sidin itu dihadiri oleh orang yang sudah alim-alim. Seperti Guru Syukur, pimpinan Darussalam, Guru Rasad. Nah, itu waktu itu masih hidup di waktu zaman Guru Qadir Hasan. Nang tokoh-tokoh. Karena semuanya itu seperti Guru Abdul Qadir Hasan itu disuruh untuk mengaji kepada baguru dan Guru Saman itu siapa yang menyuruh? Datuk Guru Kasyful Anwar. Nah, ini menunjukkan bahwa sidin itu sebagai khalifahnya Rasulullah. Jadi syaikhul masyayikh, jaka istilahnya itu guru daripada segala guru. Nah, di sinilah waktu Syekh Yasin itu datang di tahun 87-an, ditanya setelah sidin bulik dari Martapura ke Mekah, "Ya Syekh, manil ulama fi Banjar? Siapa ulama yang sebenar ulama di Banjar, di Martapura?" Basak nafaren, cuman dua. Min, siapa? Syekh Zaini wa Syekh Semman. Artinya apa? Al ulama yang di mana itu alif lam lil kamal. Jadi, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ayat Quran yang berbunyi "Innama yakhsya" itu dengan kalimat yakhsya itu orang alim yang mempunyai ilmu dengan kalimat yakhsya itu al ilmu allati yurisul khasyah. Bukan yakhsya kalimat khofa, takut jua, tapi beda. Kalau khofa takutnya karena surga dan neraka, kalau yakhsya takutnya karena Allah Ta'ala. Nah, di sini orang yang takut karena Allah itu tentu orang yang ma'rifatnya kepada Allah Ta'ala, yang sudah al-wasil musil kamil. Sehingga di sinilah letaknya kalimat Al-Quran yang mana iblis itu tidak bisa menggoda makhluk dari manusia ini kecuali siapa? "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Kalimatnya itu bukan mukhlis. Mukhlis aja sudah bagus itu. Apalagi mukhlas dengan kalimat lam fathah. Itu maf'ul. Jadi hamba Allah Ta'ala yang tidak bisa digoda oleh iblis itu kecuali "illa ibadaka minhumul mukhlasin." Jadi mukhlasin itu orang yang sudah bukan fana lagi, baqa. Di sinilah sebagaimana Datu Kalampayan itu dilajari oleh Syekh Semman dengan beberapa ini, mendapatkan jazbah min jazabatil haq la yuwaziha amalus tsaqalain. Jadi jazab itu satu beramal aja itu melebihi daripada orang yang beribadah seumur hidup. Ats-tsaqalain itu bahkan lebih dari itu. Nah, jadi tentu sidin itu sebagai orang aulia. Jadi, mana tadi? Melayau sedikit dulu lah. Nah, jadi cirinya majlis sidin itu dihadiri oleh guru-guruan yang mana orang itu sudah alim semuaan. Tadi Syekh Yasin mengatakan, lalu ditanya seperti masalah ada nang lain, oh itu sidin muhaddis. Tanya lain. Tapi kalau al ulama yang dimaksud ta'rif definisinya dengan Al-Quran, dengan innama yakhsyallah itu bukan sembarangan, bukan aulaman gitu. Nah, jadi ulun telusuri fakta, jadi nyata kelapa di faktanya itu dimulai sidin tahun 70 membuka majelis itu tidak ada, artinya berkurang. Ya Allah, mulai sidin tahun 70, dengan menurut cerita itu sidin maunya itu hanya empat lima orang, terus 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 bertambah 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 sampai sidin wafat. Setelah wafat pang, setelah wafat justru orang yang hadir malam Senin itu lebih banyak daripada di waktu sidin masih hidup. Orang mahauli, orang ziarah. Itulah bukti kalau orang itu sudah wafat itu kuntu lisanahu, kuntu yadahu. Jadi sebagaimana sidin pernah melihatkan ikam sidin apabila aku sudah mati. Nah, itu namanya kuntu lisanahu. Jadi apa yang dikata sidin itu seperti Allah Ta'ala nang berucap, lisanul khalqi aqlamul khaliq. Jadi perkataan hambanya yang orang aulia itu seperti polpennya Allah Ta'ala. Karena semuanya itu sudah bersih. daripada hawa nafsu dan seluruhnya. Nah, itu. Kemudian sidin itu berjalan, artinya dikiau urang saruan. Jalan, ada ke Kaltim, ada ke Kalteng. Tapi kada rancak pang sidin, karena sidin kada kawa meninggalakan majlis. Lalu ayat Quran itu berbunyi, cerita, sekalipun cerita Nabi Isa, "Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu." Nah, jadi itu cerita Nabi Isa, cerita khalifahnya Rasulullah pang, kaya Abah Guru itu ke mana sidin berjalan, masalan pernah sidin ke Pagatan, Kotabaru, kemudian ke Kaltim, kemudian ke Kalteng. Apa setelah sidin berjalan itu bukti orang itu mendapat keberkahan daripada sidin? Orang yang di mana tempatnya itu didatangi sidin itu, setelah sidin bulik, orang itu datang ke Martapura mengaji, mengambil berkat. Nah, itu "Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu." Jadi amun pian di Sekumpul dah, ini rumah siapa? Oh, ini orang Kaltim. Ini rumah siapa? Orang Sampit. Ini orang siapa? Orang Kotabaru. Inya manukar rumah, menyampatakan supaya kawa hadir, amun kada kawa seminggu sekali, setengah bulan sekali, ada nang sebulan sekali. Nah, itu bukti kalau sidin itu memberikan keberkahan. Amun ulun nih kira-kira berjalan nih, maaf lah nyindir dikit, amun kita sindir. Kalau pina ada amplopnya nih, pina kita gandal ya. Nah, udah pina amplop takandal, lakas jadi kiau urang. Nah, itulah ini. Itu niatnya kada bujur. Kalau sidin bujur-bujur karena dakwah. La as'alukum alaihi ajra. Tidak menghendaki upah. Jadi, "Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu." Jadi, apa yang berbunyi tentang sifat-sifat daripada para nabi itu, "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil." Memang makomnya nubuwah sudah ditutup, tapi makomnya waliyah itu tetap masih terbuka sampai akhir zaman kiamat. Nah, kemudian majelis sidin itu, nih Habib nih bukti. Pernahkah pulang? Nah, ini ada berbeda daripada majelis di tempat lain. Sidin tidak pernah bercampur majelis sidin itu waktu di keraton sampai di Sekumpul, bakumpul antara babinian dan lakian. Tidak pernah. Kalau di masa waktu di keraton babinian wadah Guru Seman, sidin kada banyak. Setelah Guru Seman meninggal, pindah Sekumpul, lalu sidin meneruskan khusus babinian hari Sabtu. Tapi sidin tidak pernah mengumpul pengajian itu antara lakian dan babinian. Karena sidin orang yang paling mengamalkan syariat. Jadi bulan puasa tuntung ja sidin. Sudah salam, bewirid seperlunya. Nah, kada usah baca wirid yang panjang lagi di sini. Karena apa? Yang dijaga itu di sini yang mata di waktu puasa itu jangan sampai melihat babinian. Mun kita ketuju melihat babinian, ya, itu paling gitu. Jadi itu diamanahi sidin mulai di keraton sampai Sekumpul. Majelis sidin tempo di keraton tuh Rabu, Kemis, Jumat pagi. Baca kitab Ihya dari jam 8 sampai jam 10, kadang sampai jam 11. Hari Jumat mulai sore malam Sabtu baca Bukhari terus bersambung. Jumat malam Sabtu, Sabtu malam Minggu, kemudian malam Senin baca tafsir. Ya lo? Nah, babinian diarahkan sidin ke wadah Guru Seman. Itu khusus babinian. Jadi Guru Seman itu khusus melajari babinian waktu di keraton malam Selasa, itu lawan siang Sabtunya. Setelah Guru Seman meninggal, pindah di Sekumpul, hanyar sidin membuka majelis khusus babinian. Nah, itu mohon maaf, ulun bukan, ulun bercerita tentang sidin. Karena ghirahnya sidin itu, sidin lebih afdol mengutamakan meninggalkan yang munkar daripada mengamalkan amal ibadah. Karena itu yang merusak amal ibadah kita. Nah, itu mungkin kira-kira nih, ulun sampai di sini saja nih. Kira-kira ada giliran Guru Udin nih nang baca anu. Jadi ini kenapa Pak Guru nih handak belucuan? Karena Abah Guru tuh ketuju jua belucuan. Bah sidin siapa? Siapa? John Tralala. Artinya menghibur hati, jangan sampai sumpek. Karena tidak bisa kita mendapatkan ilmu laduni itu kalau kita sakit hati. Nah, jadi mungkin kira-kiranya sampai di sini aja sedikit apa yang ulun sampaikan tentang bagaimana Abah Guru Sekumpul itu. Nah, cuma yang terlebih afdal tadi, kita kebetulan di bulan Sya'ban ini sebelum memasuki bulan Ramadan, kita banyak perbanyak membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya laitani ittakhadtu ma'ar rasul. Jangan sampai karena di suatu hari kiamat itu penyesalan. Jadi Quran itu begitu, ya laitani ittakhadtu ma'ar rasul. Kalau kita sudah tidak berdapat, tidak sejaman dengan Rasulullah, salawatnya barang. Ya kah, Guru Saiful? Malam ini kada ada nang berkompetisi nih. Banjar nih, Guru Dinai, supaya tahu, kompetisi surban. Malam ini kada ada nang berkompetisi. Nah, Guru Udin gin kada bersurban jua nah, biasa bersurban. Nah, kalau ulun ni menuruti kupiah Syekh Mutwalli Sya'rawi. Nah, Syekh Mutwalli Sya'rawi ahli tafsir, Syekhul Masyayikh di zamannya, tahu aja pian semua. Kupiahnya cuma kayak ini, padahal sidin ahli Quran, hadis dan lain-lain. Kini aja kada nang begonal-gonal surban. Ya, maaf lah nih, terserempet pulang gitu nah. Nah, jadi mungkin mudah-mudahan kita semua dengan berkat Rasulullah, dengan berkat aulia as-salihin, kita mendapatkan madad-madad daripada aulia as-salihin, terutama keselamatan di dunia dan di akhirat, diampuni daripada segala dosa kita, dikabulkan segala hajat kita, diluaskan oleh Allah Ta'ala rezeki yang halal, dan dijauhkan daripada segala bala musibah, dan yang terlebih afdal kita husnul khatimah, sehingga nantinya kita takurubut dengan aulia sholihin, terutama dengan Abah Guru Sekumpul, yang mana sidin selalu berdoa untuk anak-anak angkatku sidin dan orang yang muhibbin. على هذه النية كل نية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.